Hvernig ætla Breiðablik að verja titil? Við ætlum bara mætast undirbúinir mögulega getum, bara með hrikalega öflugan hóp og gott lið, búin að æfa vel og bara mjög tilbúinir í þetta, þannig að við bara með að sína eins góða frammistöðu og mögulega hægt í hverjum mesta leik, það bara einfalt að svara sko. Hvernig bara leggst fyrsti leikur í þig? Frábærlega, það bara gaman að fá afturhaldingu í fyrsta leik. Ég þykist viss það, þeir munu fjölmenn á Kópó og Svöll og Blika líka, þannig að ég held að það verður bara fullar tvær stúkur og þvílík stemning, þannig að þetta verður bara algjör veisla sko. Hvernig bara svona hópurinn hjá okkur? Eru Davíð og Kiddi klárir að spila? Þeir eru ekki klárir á laugardaginn, en það er ekki langt í þá, þannig að þetta bara lítur ágætlega út. Kristófer er auðvitað búinn að fá svolítið tíma og svona fann að gera meira og meira, en það tekur auðvitað smá tíma fyrir hann að koma þessu stað aftur og eins og segja stutt í Davíð og Kidda, þannig að hópurinn lítur bara mjög vel út. Eru þið að skoða að taka inn leikmann í viðbót? Við erum ekki aktíft að skoða það, en allt sem við erum opin og það er eitthvað stettur upp í hendurnar á okkur sem virkilega styrkir okkur, þá skoðum það alvarlega. Hvernig með Dolla, það að ræða eitthvað við hann? Já, hann er hjá okkur alltaf dag og æfir með okkur sinns langt hvað hann nær, hann er svona að minnka kannski fótboltan hjá honum og svona bara í stífri endurhæfingu og við reyta bara bliki og þannig að hann er hjá okkur núna og svo bara sjáum við til hvað verður með það. Það er kannski ekkert svakalega óvænt, kannski fyrir 2009 myndi að hafa félagaskipti allavega? Við erum raunverulega ekki komin svo langt ennþá, ég segi alveg svo sko, en já, ég meina að við getum fundið ykkur laus sem að hendar báðum aðilum, að hann getur styrkt okkur í einhvern tíma og við hjálpum honum að koma svo stað og þá væri það ykkur drauma heimið, þá væri það bara flott lausn, en við erum ekki alveg komin þangað ennþá. Þú veist, ég veit að menn vilja alveg keppa á öllum vígstöðum og allt það, hvað er mikilvægara, Evrópa eða Íslandsmeistaratitill? Við bara getum ekki gert þarna upp á milli, sko, það er bara, við þurfum bara að taka eina viku einu og einn leik einu og þetta, það er þetta hálft Íslandsmót og nokkru bikarleikir áðan Evrópa byrjar. Þannig að það er bara okkar verkefni núna að passa við séum á góðum stað þegar Evrópa kemur inn og passa að hreyfa og nota hópinn okkar þannig að við getum barist á öllum vígstöðum. Það er bara verður að vera þannig og þessi Víkingar sýndu það auðvitað í fyrra með því að fara í úrslitaleik bæði bikar og Íslandsmóti og langt í Evrópu að það er hægt og þannig að já, við ætlum okkur það. Sjá þetta flestir sem svona topp 2 baráttu Víkingur og Breiðablik eins og kannski sterkustu liðin bara síðustu ár, hvernig sér þú þetta? Já, það er við vitum það eru fleiri lið sem ætla sér þetta og líður okkar bara mjög vel með það að vera einhvers staðar í skugganum en það getur alltaf gerst að topplið eigi þetta á eitthvað svona off-season og önnur lið þetta í einhvern gíru, eitthvað momentum og þannig að það er aldrei að útiloka það að vera fleiri lið í baráttunni og alls ekki og bara mörg góð lið í deildinni. Hvernig var að sjá myndbandið náðan þegar þeir tryggja þetta í úrslitaleiknum? Ja, bara skemmtilegt sko, maður lokaði þessu bara einhvern tíðan fyrir áramót og hætti að sjúga þá Karmelu í síðasta haust, en það er langt sem að sé þetta var það mjög skemmtilegt og svona ákveðin gæsaður sem að færa en við þurfum að passa að vera ekki að horfa mikið í þetta núna að nú er bara nýtt tímabil og nýjar áskoranir en þetta var þetta eru og verða alltaf frábærar minningar, það er klárt. Leikmaður sem að svona leikmenn sjá sem besta leikmann komandi tímabil Gylfi Þór Sigurðsson var orðaður við Breiðablik í vetur, þú veist, hvernig heldur að vera að mæta honum og voru vonbrigði að hann kom ekki í Breiðablik? Það verður bara eins að mæta honum og þegar hann spila með Val, bara mjög góða leikmaður sem erfitt að eiga við og eins og við þetta þekkjum og við þurfum bara að taka hann mjög alvarlega. Já, við skoðum það auðvitað og rættum við hann og ég var svona með hugmyndir hvernig hann geti nýst okkur og það fór ykkur viðræður en svo bara gekk það ekki upp af ýmsum ástæðum og þá lokuðu þeim dyrum bara og héldum áfram og ég geti spáð meira í það svo sem. Það er engin svona ein ástæða af hverju hann kom ekki í Breiðablik? Nei, það held ég ekki sambland bara á nokkrum held ég sko. Fyrsti leikurinn aftur á laugardaginn, er það að búast í fullum velli? Já, ég held
Það verður hvað verið 1000 manns fyrir Mós og ég ætla að vona ennþá fleiri Kópavoginum, þannig að já, ég fyllum báða stúkuna bara og gerum geggjaðan dag úr þessu. Takk fyrir þetta, Dóri. Takk hérlega.